faoi Fógairt Bhuaiteoirí nGradam Foilsitheoireachta fiche hain agus Seoladh liste Scríbhneoirí go Portráidí na Scríbhneoirí Gaeilge fiche dó. Har ceann na neireachtais first na Gaeilge agus cór chur an 100,000 fáilte róh faoi an hócáid seo in jobh ar líne. Tá an díma airing nach féidir linn a bheith Theanga Eile a ríist in Bliana ach fós hain tá údar ceilire ein. Ceilire ar saibhres Theanga, ar Scríbhneoireacht na Gaeilge agus ar scoth na Bhuaiteoireachta Gaeilge. Chur an fáilte inis roimh phríomhfeidhmeannach Arras na Gaeilge Seán Ó le cúpla focail ará. A chairde, tá farú na fáilte rómh ag Fógairt Bhuaiteoirí nGradam Foilsitheoireachta agus Portráidí na Scríbhneoirí Gaeilge fiche hain. Ag an hócáid bhliantúil seo dearamid ceiliúrú a han bhlion ar thíocht na Gaeilge. Ceiliúrú ar bhlion eile de híthar ó lot na leor, na Foilsitheoirí, na Scríbhneoirí, na maithsíthaí agus ar náithe le blianta beag an nuas na aistrithe litirthe. Tá súlagin a ligar náithe gur seán bblion dhearannach nuair a bheith Seoladh deanamhagin go féarúil. Agus is teistí do chrúthaítheat ar go Scríbhneoirí, na maithsíthaí agus na Foilsitheoirí, gonéiríonn le bliana réimse álinn de leorthaí a chur faoin ar mráid. Mar a dhéanann faras an Gaeilge a han bblion tá luthar arín dúas ciste de 7,000 a ríiste a ógairt agus a chur ar fáil don nGradam. Rud tásúla go léiríonn an bhéim agus an táhaid a lugan faras na Gaeilge ar an ghearé seo dar go dibre. Im Bliana Fásta táimeadh Fógairt ag an hócáid seo Sráith eile de Phortráidí le cur le Portráidí na Scríbhneoirí Gaeilge. Deanam faras na Gaeilge seo a ggóir le cór, agus táimeadh an bhuíocht an neagarthar, an Dr. Léabhar agus do Ward Stewart a cór as a gcuid ibre ar a tionscadal seo, agus Mallam go háirdíomh mar a bhfuil sé deanta go bhanafin cuairteóirt ar an siú gréasan Portráidí le tarú a go dibre a eiceáin sin. Tá leorthaí den scaith ar na gearr listí in Bliana do nGradam Réics Carló, nGradam Shúilleabháin agus nGradam de Bhaldraithe, rud a teag spragu létharí hanafin. Guím déirí ar na Foilsitheoirí, na húdar agus na maithsíthaí agus ar náithe na aistrithe agus is mian lam Móíhas harceann áras na Gaeilge a ggóil le heritas na Gaeilge as an hócáid seo stiúrú agus áráta go háirithe le Louise ní Gabhad banisteir imachtaí agus Foilsitheoin heritas na Gaeilge. Agus báil le Móíhas Fásta a choranúil do bhharin na ganacha stiúrthar heritas na Gaeilge. Seo an chéad bhliain eici I mbun na nuagatí seo agus guím gach rá áthíse agus ar oran an heritas in san bhí atá máthróin. Is ahantas ar sco an chaid an crothaíochta in airnán na Foilsitheoireachta Gaeilge iad nGradam bliantúil seo. Tás mé mar sin leis an chéad gradam, nGradam Réics Carló, leabhar na Bliana go Léitheoir I gcuimhne ar chahal ó Sandir. Agus im Bliana ar an ghearr lista bhí. Clúasa capal ar an rí le Bridget Bhreathnach, agus maisithe ag Seona Shirley MacDonald, Foilsithe ag fut Fásta. Sean scéile seo faoin misneach a heastíí an uaireanta leis an bhíreanna a insint, is cum a chéir de cheapan daine eile. Nuair a bheirtar páiste de bhanraí na tíre tá sí féin agus an rí an bhórtha mar gheall go clúasa capal ar an báiste. An nglacha muintir na tíre le amach leabhraí, an méid se anán an ruúin aisteach seo a chuineáil ar feadh a híal, fiúnar a bheith se hain ina rí ar an tír. Go ceann scríbe, le Alvin ag Gilabhréide agus maisithe ag Lauren O'Neill, Foilsithe ag fut Fásta. Scéal Bert Chara, Mikey agus Joe nach chuil ag réiteach ro waithla na chéile é seo. Tá siad ag tógáil robot le chéile do chomórtas mór náisiúnta na scolanna. Tá Mikey faoi bhrú, agus Somália níl a bhám agus a dhead ag réiteach le na chéile a chirid. An féidir le Mikey deire a chur leis an triblóid seo go léir agus an saoile chur na cheart arís, an I roiile ceann scríbe a bhaint amach. Rita agus an lampa dríochta, le Móra Zeph, agus maisithe ag Andrew Whitson, Foilsithe ag an tnáthid mhór. Is chalín beag I Rita a bhfuil smaointe móra aice, ba bhfuil le lampa dríochta agus gine do chuirthid gach mén a chréite.
Alakazam, alakazí, zim zam, alakazú, ach bíon níos mú ná máistir a bháin ag ginead, nach mian. Ceol na Sióg, le Gráine Holland, agus maisithe ag Andrew Whitson, foilsithe ag an tnáthid mhór. Is cnúasach go 3 órán 10 nua scríofa go fáistí ag ceol na Sióg. Tá na Sióga ag tuairt cuire dúin, cuairt a thuirt ar an domhan dríochta atá thar timpeall oireann ar fad, domhan an nádúir. Más I measc na mláhanna atá tú nó ar bhór na grán, faoi scáin a lán ghealaí nó faoin town, tá cóiléidir ceol sí ag fannach leat agus ag súil le bhirsaí dríochta a roinnt leat. Achtra ar Oileán na Rún, le Brian ó Bryn, agus maisithe ag Robert Torrance. Foilsithe ag Leabhar Brack. Uairscéal go dhéagóirí óga is a achtra ar Oileán na Rún. Seo an chéad leabhar is rá atá scríomh ag Brian ó Bryn. Seoltar burt dhéagóirí as nua áireach go héireann, chun saoire ciú na chathmh I dteanta an noncail agus an nantín, burt cheandálathe atá ag obair chochiltáin I loch d'Urgairt. Saoire ciú in éireann? Beag seans, tá ceann de cheoda móra na tíre goidte as an ordmhuiséum, agus tá chalís rí luachfar imethe ó láthair cheandálaíochta ar Oileán I loch d'Urgairt, Oileán na Rún. Tá ceangal mistéireach idir an dá achtar gadaíochta sin agus seanteach mistéireach I mála a clia, agus is iad Macdara agus Anna a bháin a higann an ceangal sin. Agus sé Buaiteoir Ghradam Réics Carló fiche hain ná. Clúsa capal Rí le Bridget Branach, maisithe ag Seoladh Shirley MacDonald agus Bhuaiteoirí ag Fásta. Díomh, tá anáthas ar an ghlacha le Ghradam Réics Carló gon leabhar clúsa capal Rí. Bhuailm an gradam a sléislú le Seoladh Shirley MacDonald, maisithe an leabhar. Seo an darhuaid go bhfuil Ghradam Réics Carló bronta ar thíthar a bhaise Seoladh Shirley. Brannú an gradam hána ar an féileán agus an Rí, a bhaise Seoladh Shirley MacDonald agus is scríbhneoirí Gaeilge. Bhuailm an gradam a sléislú freisin leis an teach Foilsitheoireachta Fásta, leis an stiúrthóid Theanga Eile, an riarthóid Theanga Eile agus an taifigach peidlíochta Gemma Branach. Má bhuíochas freisin le Karen Carty an anú design a rinne an Zara ar an leabhar. Bhuailm má bhuíochas a chur aniuil go chóir le Alainn agus go oras na Gaeilge. Marach an muoinú chudann siad ar fáil, ní bheadh sé ar gomas an obair se dhéanamh. Má bhuíochas freisin le oireachtas na Gaeilge, a chuireann na gradam seo ar bun gach bliain, chun aitheantas a thabhairt gon obair a tarsúil in airneall na Foilsitheoireachta Gaeilge. Tá scon na leabhar le fáil ar ghearrlistaí na bliana seo. Bhain má ansásta as na leabhar seo a scríb, agus tásúla is am go mbeidh na Léitheoirí óga agus Léitheoirí atá óga na gríthe, sása as a bheith ghaléimh. Gur míle maithagaí a ríist go gúdaí díosib. A raig linn gotí Gradam ifir a dó, Ghradam de Bhaldraithe go hícheart aistrithe go Gaeilge ó Theanga Eile I gcuimhne ar Thomas de Bhaldraithe. Agus ar an ghearrlista I Bliana bhí. An rás chuig an mul thuaí le Catherine Johnson, agus aistrithe ag Fergus MacLachlan, foilsithe ag Fásta. Is beag go haghlaigh Matthew Henson agus é ar a heithil cheacha leas fáthar ag éis 1 bhliain 10, go mbeadh saol eile aige a bheith lán le heachtraíocht agus le taiscéalaíocht. Is cinnte ar haghlaigh se go mbeadh se ar an géad duine riamh le taisteal go fada leis an mul thuaí. In aineoin sin ar fad, ba bheag meas a léiríoch air agus é Somália America. Cén fá sin, margheall ar a chracan. Díolann dlúchara, le Jeff Kinney agus aistrithe ag Maureen Nichanumara, foilsithe ag Fásta. Is é seo an chéad teidil sa tre leabhar seo a dascar as tre chlúteach Jeff Kinney, Diary of a Wimpy Kid. Tá sé ailsiú an Gaeilge ag Fásta faoin teidil Díolann dúradóin. Seo hangan isis Díolann Rowley Jefferson faoi hain agus a chlúchara Greg Heffley. Sa bríomhra is foch charachtar é Rowley, agus a leabhar seo tá sé ag a buga go leor stáite. Liam ó Phleatharte, Rogha Scéalta. Aistrithe ag Mícheál ó Chanéile. Foilsithe ag Cló ar Chonacht. Cnúsach go 33 gearrscéal leis an scríbhneoir umráiteach Liam ó Phleatharte atá sa leabhar seo.
rinne Mícheál Ó Choiníre a rabha féin de scut na ngearrscéalta a aistriú go páitianta go Gaeilge. Tá an airsing a téimí cíorthas na ngearrscéalta sin, ina measc, cruas agus anis héal na Nilánach an éireann, ról na man sa tochaí sin, dearcha suhainteach í leathairte ar an gléir agus ar an aglas chatlachach agus freisin an spéis thar na barte a bhí aige sa dúra agus sa nádúr. Díalann Scubadín le Jean Willis agus aistrithe a Caitlín í Chúláin, Foilsithe a Chló ar Chonacht. Is leag an Gaeilge go leabhar Diary of the Naughtiest Girl le Jean Willis atá sa leabhar seo. Deascar an bun smaoinemh as sreath leabhar The Naughtiest Girl le Enid Blyton. Tá díalann Scubadín aistrithe go Gaeilge nádútha an léineo ag Caitlín í Chúláin. Is leabhar granmhar sbríúil é seo bunathe ar díalann Eilís Allen agus na heachtraí éagsúla a Chorlaíonn de agus ag freastal ar scoil chonathe. Taisce Raga Rua le Hergé agus aistrithe go Gaeilge ag Gabriel Rosenstock, Foilsithe ag Dalan Éireann. Tá taisce ina lí le fada faoi bhuair charib, taisce Raga Rua an fálaí mara. Téann Tintin agus a chuirde á lurug. Tagann siad ar Ileán trécha agus ar long bháite, agus aimsíonn siad cistó go thugan leidnú gógóib. An airóid leis na ladanna na leidna a thuiscint? Tá fáil ar Tintin imreis is chéad Theanga, agus busam líon 2013 a foilsíoch an Gaeilge an chéad uaire. Tintin na Farraga Diva le Tim Armstrong agus aistrithe ag ONP ó Murchú, Foilsithe ag Leabhar Brack. Aistriúcháin ón Ngailg is se an tuairscéal fiction óliachta Tintin na Farraga Diva. Scéal faoi bhirt ar a deithe ó Ráil, gealach bheag gomach an blanéid Zarach na Fásta. Éilíonn an bhirt is spáslong lastais agus an chrugal déana an sarsint ratad ar a dóir. Ach amach rompú tá návid níos mó agus níos massa, agus gá níos de hain tá rúna chealtach riasa a haringóí Phortráidí Eile an ilch sa molachortha. Agus sé Buaiteoir Ghradam de Bhaldraithe fiche hain ná. Taisce Raga Rua, aistrithe ag Gabriel Rosenstock agus Foilsithe ag Dalan Éireann. Dyw an trydydd fel hon ddim yn digwydd bob dydd. Gynta gyd, mae'n flin dy fi nag yw gallu rhoi'r darn bach mae chi mewn Gwyddeleg, ond diolch i'r orectas yma dyn ni'n gwneud drwy gyfrwng y Gymraeg. Pan nes i sefydlu dalen yn wreiddiol, un o'r breuddwydion pan-geltaidd oedd gen i, oedd i allu dod â chyfresu fel Tintin ac Asterix i ddarllenwyr Gwyddeleg, ac mae'r wobr hon yn binnacle o wireddu'r freuddwyd hon mewn ffordd, ond mae dringo'r mynydd wedi bod yn gydweithio clos a thîm o gyfranwyr talentog. Diolch yn arbennig i Gabriel am ddod ar Wyddeleg i wyfysau Tintin mewn ffordd sy'n mor unigryw a pherthnasol. Diolch hefyd i Owen ac i Cytlin am gweithio fel golygyddion ar yn cyfresu ni, ac i Ontyn a Siôn am eu cyfraniadau hwythau hefyd, ac i Sian sy'n Gymraes alltid yn byw yn ei ôl ac sy'n cadw cartre i dalen yn Iwerddon. Ac wrth gwrs, yna diolch anferth i gyngor y celfyddydau ac i Litro Chréadan heb eu cefnogaeth nhw fydde'r llwyddiant heddi byth wedi bod yn bosib. Wel, wy'n byw mewn rhan o'r Llewyn Cymru lle mae yna hen stori'n sôn am frenin o Iwerddon yn anfon 7 o'i ferchedau i briodi 7 o ffermwyr cyfoethoca Ceredigion, fe laniodd i cwch nhw ar y traeth yn y pentre lle dwi'n byw. Nawr, dwi ddim yn un o'r ffermwyr hynny, ond fe ges i briodi tywysoges o gorc, ac mae'n bleser gallu anfon y cwch nôl i hen wlad i mamau hi yn llawn o rhai o drysorau llenyddol gorau Ewrop. Wrth dderbyn y wobr hon, diolch yn fawr i'r orectas, a diolch yn fawr i chi. Agus a rhaid linn gyda yn Gradam derig, Gradam i Shúilleabháin, Leabhar na Bliana gan Léitheoir Fásta, i gluimhne ar chonacha ó Seoladh. Agus ar an nearliste im Bliana bhí. Táirseach le Darina ní Choinéide. Foilsithe ag éhlóid. Cnúasach filiachta machnamhach a churann an Léitheoir ag smaoinemh ar nithe a rangítear go hondúil mar héimi tebí atá sa leabhar seo. Déanann Darina an téima a scaga is slite a bhaina leis an saol léithúil agus an spásin ar saol thugmid chun chrothaíocht agus chun éilú an rud atá coitianta. Tá an file dílis dá caniúint féin, caniúint chorcha ghoine, san 85 dá nua scríofa atá sa gnúsach seo.
Ruain oscailte, le hánaí linn, foilsithe ag coscéim. Cnúsach filiachta atá sa leabhar seo ina bhfuil réimse leathan téimí. Ina measc tá téimí a bhaine le mrá, le cuasaí báis, cuasaí furéigean, le ceart na man, leis an bandéim agus le go leor eile. Aistrithe Bhuaiteoir, 1931 go 1981, le nóil ó Gallachóir. Féin ailsithe ag aistrithe Bhuaiteoir. Tá conta sa leabhar seo ar chum an drámaíochta aistrithe Bhuaiteoir ó 1931 go 1981 ar na drámaí a léirigh siad, na dúthláin a chóirigh siad, na dúiseanna a bhuaigh siad agus na héachtaí eile a rinne siad a gahabh na mblianta sin. Tá léirghas ar fáil ar stair Bhuaiteoir sa bhithú híis agus ar na pásanna ba bhó a bhí pórtach an aistrithe Bhuaiteoir ó bunaíoch an cumann. Madame Léabhar le taig mo chonacháin, foilsithe ag Barzaz. Ó bhí si ar a páiste óg, bhí le bhana bródúil as a dúchas giúdach, agus as na mrá láidre a chuig rumpaí. Duine acha sin í Theanga Léabhar, seanmháthair le bhana, a heith ó na tíorghúchais i dúsgart na hórpa agus íon a chalín óg. Is í an tain duine a bháin dá winter a tháinig sláán ó chlád an Seoladh, ach nuair a hagan marbal intine ar Theanga i nera is síl, sceitheann blúirí ólais óna béal a ágan le bhana trína chéile. Seolfar an bhean óg ar aistir a thugan artha gachrad a dúirt a seanmháthair riamh lé a cheistú. De réir mar a glúisin an scéal seo ó fárás gríon bhroiséil go hiorthar na hÉireann, dridan le bhana le fíor scéal a seanmháthair, agus leis an tubaiste ba chúis leis an saol rúnda atá caite ag Madame Léabhar. Uair chiiste nullag le móraí hé, féin ailsithe ag éireacht churcha glóine. Scéal na nullag ó thús atá sa leabhar seo, bunchloch na naontaisí, an éireacht iontach agus an tradiisiún idir chuchas agus íosacht a chhlacht ar muintir ó cheach na críostíochta. Sa leabhar tá scéalte, carúil, dáanta, nósanna, cín lé, chuimhní cín, ealaíonn agus seanachal a bhaineann leis an nullag. Léachtaí í chain, curtha in agur ag Líam Machaulaí agus cuimhíonn mac gile lé, foilsithe ag cló léinn na Gaeilge. Mór chunúsach aistí ó thra léachtaí blian túil UCD léachtaí í chain atá sa leabhar seo. Cailech Mórtín ó Chain, mór scríbhneoir an nua frós san Gaeilge, leach chéad blian ó hin an nura. 10 mbliana in ní a bháis sa mbliana 1980 chuir tús le sra léachtaí blian túla in ómóstó sa choláiste ollscoile Bailach Lia, sra atá faoi lán seo le gúnaí. Sa mór chunúsach seo gan na léachtaí ar fad de tugadh ó hin, an Seolfar an Phlusc agus an Fógairt, an Cur agus an Cútaimh, an Severus agus an Réics agus go háirithe an éilchinálacht chéadach chéine bagúil go scríbhneoirí Gaeilge féin riamh. Seo é an chéad leabhar sa tre aistí léanta de chuid cló. Mé Sibhne le Fergal ó Béire, foilsithe ag leabhar Brach. Ahinint ar buile himhne atá sa leabhar seo. Teach sa chomh go garid tar éis na bliana 1200 ina gluistear go sanuil suhanseach na hindivide. Ábhar suntais sa méideags go raibh sé roinnt céad blian chun chin ar an Renaissance, trá a raibh le héad le sonraí sa gcuid eile go litreacht na Hórpa. Sa leabhar seo tá achorú déinte ag Fergal ó Béire ar cheann go bhór scéalta na hÉireann agus na Hórpa. Scéal faoi ngálar intine, faoi bhaslú na haglaise, faoi chás íchar an duine. Scéal an bhfuil 7 déimí ilíocha, an grá, an ghruam, an dúrchas, an suirchas, an táféile, an maithúnas agus an slánú. Agus sé Buaiteoir Ghradam de Bhaldraithe fiche héin ná, aistrithe Bhuaiteoir 1931 go dtí 1981, scríbhte agus féin ailsithe ag nóil ó Gallachóir. Luhaimhór ar an glacú le NGradam de Bhaldraithe dhéaglaí fiche ar son an tuí seo, agus taimid tá buíire do oireachtas na Gaeilge as an nánar seo bhrodúharm. Na bhí se rasta rágus na seascadí, bhí aisteí agus áhharclannaí dói a tógúnaí deag seasca sa híon, mór chuid ionta heabharta ar síl. Himuid chuid na drámaí agus na geamaraachtaí íche ní íche, agus chuis de bhéim go mór arin. Tá clú éitiúil náisiúnta agus idirnáisiúnta buid de maitha gaiiste í dói,
a bhain ón me go le bhríide in líideach trochas a híon, agus aistúirí a dhéanfar aine ó líideach trochas a luí go dtí líideach ortas a híon. Bhí tinchar allmhór ag an tradition drámaíarta sin chopla glúin de phobal íar chuis go dtír chonaid. Tásúla go dtíanam an tahananta sa tatiltte ag ón agus ag aine a chóirtífa a lehan í leo seo. Gré heabharta sílam don tíhir seo na grían grafanna a tintí, agus tá go mór fi chumín ag ahananne a chuir grían grafan ar fáilú go héirithe dífa agus na chláníarí. Tá ita bhuiad don na drámanna a thug oríartú don leo seo. Cór chumann Fógairt í dói, TG Cehé, cóirla condaú na ngáil, acadam na hócáide Gaeilge, cog, pobl scoil í dói, RT wedi na Gaeltarta, Alín agus údras na Gaeltarta, agus Gaelin. Tá bhuiad go héirithe do mhac í ar an egarart agus prúfal ar an leor, agus a chur snás agus sláart ar a taidí bhí deanta gom. Do chéháin ó scolaí as a héir obair dhearthareachta ar a leor, agus don churum a lachse leis an obaílig. Do chreasad a bhúrca ar an leor a chlóistríomh. Do mo wach séin as a chodú agus a chlór a gúsaí ríomhreachta, agus do mo bhain chéile álamh as a tacaíart a dóú. Go dtagtha ború agus bláith ar grámaíart na Gaeilge. Go maith. Cóghardachas leis na Bhuaiteoirí, na maisitheoirí, na haisteoirí agus na húdar ar fad a bhí bansach leis na leabhar hócacha in Bliana. A right linn go dtí cuid a dul den hócáid agus chuig Seoladh Portráidí na Scríbhneoirí Gaeilge fiche dul. Díomh agus fáilte chuig an dara chuid don ócáid bhuair go seo an Seoladh blian túil a dhéantar ar Portráidí na Scríbhneoirí Gaeilge. Arachtáil ag cór i ggófort le forras na Gaeilge, agus is mór going bheith bart le iireachtas na Gaeilge ar an lá áirithe seo. Tionscad an ilchéimnach ilbblion túil is sé Portráidí na Scríbhneoirí Gaeilge. Sa chéad chéim don tionscan of Carló Leabhar agus láithreáin ar fáil bonithe ar an ggheartlann ratha Phortráidí digiteacha. Sa dara chéim seo don tionscadal chuirtar Portráidí dá bhfuil ann de Scríbhneoirí Eile na Gaeilge sna seanraí éagsúla leis an ggheartlann go blian túil chunan cartlann na omláinú thar am. Tá sé gheist 8 srá de Phortráidí nua nó 8 scríbhneoirí sa bhreis a chur leis an monachar in aghaidh na bliana. Agus sinna bhfuil de chuairm a go gniomh na Portráidí ón mblion seo fé héin a cheoladh, go mbeadh radharc a gcuimhse agus go mbeadh radharc ag na scríbhneoirí féin ar na Portráidí Eile. Agus comáile sin bhuíon fiche dó a ógurt, agus tá muid iontach lúcháirdach a bheith gobar a ríiste bart le 8 scríbhneoirí eile is é na Gaeilge ónas go mbeadh an chartlann níos omláin a thar am. Tá cearthar ar an banéal ratha, Green Grafadóirí, agus bí muid i cuioine bh gcónaí ar an éireacht a bhrán máire í bhecín an bhean a chuirtús leis an tugra seo agus a réitigh túram is chéad an chéad más maileat don bhanachar thar am. Ina dhé sin, chluisim mu díormid de faoite, duine dus na scríbhneoirí, duine den 8 an ghlachu Portráidí in Bliana, agus be sé a caint thar cheann de scríbhneoirí, agus chluise sibh gá chóid fuaime ón siomh, máire duine ren an fille, agus í mandáin, agus pí apróis leis an scríbhneoir Anton McLaughlin. So rá ein deas le chur an bhór láthair in jobh ar bhealach ilbheann, agus táid tanú go muine sibh antaineamh as an gcuid seo an ócáid. A chuirde, fáilte go dtíimiach agus fáilte go dtí an písin cante seo faoi Portráidí agus picturí a lecha Green Grafadóir agus mar sinnde. Agus ar an ggéadal sios buála a bhuichas a go bháil Diarmaid a Bhuaite agus Buaiteoirí, Diarmaid
hús ngáibh agus Portráidí hís gorcaí is ísan ar rinne mé an bhliain seo. Agus éar orms cad iad na príomhthréithe mad le ghlacha Portráidí ag ghlacha pictiúr do rinne éonrach ggóthaics an tugra atá Shúilleabháin agus bhfuil an gcéad síos tá sé éagsúil ní tú is sclúchas sa dáil le polyteoir taobh mit an dáil, so tá a níl amagat le pictiúr legus a chá sin, má tá tú ar taobh lína cuasaí sport tá tú ag rith leis an foireann, leis an imreoir, agus ní mór na amagat an sin. Ach i gás Portráidí tá amagat a bheith stadéireach agus tá cúpla rud príomhthréithe mar deirtar ag baint lei sin. An chéad rud is dócha tosín gach focail seo le sí cadrmh nuair a bhfuiln tú leis an duine nar dhéanas tú teagmháil le duine. Tá tú cruthú cadrmh anas go mbeadh muín ag an duine seo asad agus muna bhfuil muín tá sin fíortach muna bhfuil muín agus tagad sé sin tríd an picture. So má tá cuma a duine atá ar a thuúnas ar a súbhnas agus éascacht a baint leis an gcuingeaftar tagad sé sin tríd na picture a lecan tú. Camerará agus chum bhuichas a rís gáil le Dermot a Bhuaite agus Portráidí is sár ábhar Portráidí iad agus chamé mo chéad tréise le Dermot hallan na carrach in ngáibh mar is eistir ar nói Dermot agus Scríbhneoirí scripta agus go leor rudaí eile. Ach hálón agus cheapmid cinnte go bheith a hallan na carrach an seachtán agus an áirithleán an áit is fear ar nói. Ach an dúshlán lei sin ná an dúshlán agus an tréad hantasaí ná an dorchadas, so churmid le chéile ar an seachtán in hallan na carrach in ngáibh. Timppel mí mehebh se caite mí beidir mí bealtainna. I know bhí díonrialacha a bhaim so fuairmid cead speisialta chuineamid sláán agus a bhádó na chéile agus ní rannach bertagain ar an seachtán. So anyway, thosamid le a picture réitimid láthacha agus bíban lom na picture tháinig tríd. I know mar is sár ábhar gcuingafadóra é Dermot agus tháinig picture trasna chum ar thainigh agus ar thainigh leis. So bhím dansásta leis an seáil sin. In dhé sin chumad amach gotí an curb mar bhrealam ceann taobh mhuith. Bhí sais conílacha an go gaithe mé ábhar roinnt picture a chur fáil do chóir le an tugra seo. So thucamid an taobh mhuith go rachamid gotí cos curbe. Agus darlinn sin agus bhí buanna eile ag baint lei sin, bhí solas bhí oscailteachs agus an aimseir taobh mhuith. Agus bhí fuairmid cúpla ceann le fothracht Caisleán. So bhí sin go deas. Now, béle feiceáil céim na cín a rounní lai Portráidí sa deir hir hail. Ach bhí mit bertáasta. I gás páric bhí sé na gheachéin ar imil cahar curcií agus fríor bhí sé báisteach ach is maithe an dúshlán a rís tá tuach muirge álinn ag Portráidí agus thug sé deistem agus a rís eile sí focail eile bhí sé cóirleach agus cuideach lom. So chumid timpeall an tí rinne mé staidir a dosach, so sin an differ tá amagat orbhhála dhéana fiocamach rudaí. Féchan ar an solas. Cofad is féad leat nábí mí nádortha i ranú trealamh saidsi. Mas féad leat an nádur dul leis an nádur, dul leis an rion atá scala trí na bhaineogaí. Agus sin a rinneamid, sin a thucramid ar dhéana, sin a thucram héana dhéana ach bhí páric an ansásta agus an cabhrach sa lehéid sin. So idir sin agus ile an cadrmh an camera ar nói, camera mac caiidánach agus an cóirlia agus an cuidú tagan tú gotí an buach faointe ó thaobh gcuingraf. Tá airíonn leat an picture is fear, dar leat nó picture is even leat all dénta. Thucramid ar cúicín mar rogha idir átachaí éagsúla a chum amach uairháin ar stop sé ag báisteach slaach mé picture taobhastí
agus bíhann sin agus tá chuid ranaí hain agam ach be sin le feiceáil agaí agus go náir leis agus tásúla go me si sásta leis. Gur mí mágad go dtí as éisteachlum an bouta seo. Slán go fáil. Is tócha gur bheith an tlí bhó a bhí le dreapa agamsa nuair a fuair scéal ó Phortráidí gur heasta go mo fus a chur i leabhar mór scríbhneoirí ná aspa muoine. Cé mise le bheith ina measc siúd i measc scríbhneoirí i Buaiteoir níos fearna mise. Cé mise le scríbhneoir a thuirtear am héin nuair a haghlaim an tedal sin le Seoladh Ghradam le nGradam le Léitheoir le Bannachtéilis agus le Páirc Conradh. Léitheoir atá imethe roin. Cé mise le scríbhneoir a thuirt orm héin nuair nach dúcha me go brath I bhuisce scéad asal go áinead linn nóla ní gháinil ná sémas baró hócáide mar hampla. Cé mise le scríbhneoir a thuirt orm héin nuair nach dtuigim na bunréalacha gramadí feo. Ach tháinig glór ní séimh a chum tamalainn sin a dúirt bhfuil ní tosaigh tá brunna an tedal sin ortain ach daoine eile daoine bhfuil neart léite cub agus feice cub agus má cheapann siad siúd go bhfuil fiúntas a cinnte do héair nar chórchuid ghlacha leis an mula seachas leis an gáine in bheánach sin. Is fiúme seachas ní fiúme. Nó tá cleachta agamsa ar dhaoine bheith leach an fictúrs chuid go chéir na haisteoireachta sin, agus tá seanleachta go mas seán amíonna bheith leach an fictúrs. Ach ba frihléid nach beag go me lá omláin a chathe deanta teáin. Fear a túl agus fear na bhocail mas fear focail me chá cheardaí ag fólam dása nua ag ar a teachtar hiiscintí nua ar a chéile, díreach mar a hálinn maidir sin dása sin ar an leathnach idir saolaíocht an scríbhneoire agus luchta léite. Ach an sin céirt faoin scríbhneoir atá ró chóthaileach le haigh fidlach ar héin don cheamra. Nó an té scríbhans faoi anam cléite ar bhaile púcaín a bheith bainte. Nach bhfuil buail go bhhéadach súl rómhan lensa danam a thloga agus tú ágáil le do bháil gan ar do chumas gá oclach ar le chéile. ná bach le scéal. Ach nach inan ní fiúme a ríist. Is le meas a seolú greengrafadóirí in ardró. Tuisc meas I bhfad siar a bheith ag an bobbal ar loch pein. Fech na tíothtarna agus bíalana ar fud na tíre ina bhfuil Joyce Wilde ó Casey bíhan agus Fógairt le feiceáil mar hampla. Creidim go bhfuil meas ar an scríbhneoir cruthathach fós in éireann agus creidim go dainníonn selling mar phobal a bheith ábalta aghaidh a chur leis na cruthathirí seo. Bíonn muid fisrach ach measúil. Níor waithling bheith chuirteach ró mhuir an scríbhneoir ar agla go gáileach sé a módeo beidir. Tugtar spás chun ealaíontóir in éireann lena chuid machnamh a dhéanana is lena chuid ábhan agus tuiscintí bhreacha. Ach bhuaithling fisa bheith agan gur méidir gur chasmid lehéir a leidir be. Aghaidh a chur leithí. Agus muidir déine aontais go minic faoi chechaí gur tháinig an saibhras agus an cuma scéalaíochta sin go léir amach as duine. Duine a éach an annachasú liomsa agus leatsan. Gná chuine. Búlann dóchas muid go méidir gur féidir linghéin rud as an gná a chruthú. Go bhfuil fiúntas ag cinnt onlinghéin mar ghaine is nach cluiche muoine atá sa taal. Agus pobl na Gaeilge chó scapathe satá creidim go gcuireann Portráidí na scríbhneoirí creidim go gcuireann Portráidí na scríbhneoirí Gaeilge ar bhili, ar mád, ar nórscéalathe, ar rámadóirí, ar saoithe, ar smaointeoirí agus ar lucht léin ar neithne. Spragan an scéim de scríbhneoirí héin chun leanacht leo chun tuairt faoi deara an raise scríbhneoirí tá an agus an réimse ábhar a mítar a pléiles. Spragan Portráidí muid chun aithne chur ar scríbhneoirí eile, chun ar héair eile, ar ábhar nach léach mu deganá beidir,
agus is mar a chéile an tunnachar éimrín an scéim creidim an bobal Léitheoir phobal na Gaeilge an ráha ábhar Léitheoir leathnóach scríbhneoirí nua a chur a Seoladh blaisiní dá saothar a chur fáil daoine a spreige chun a hiile a léamh agus chun an tuiscinnte taca ar scríomh agus scríbhneoirí a bhéadú. Cén fá, well, más bethe Theanga Eile labhairt, bethe scéile an tálaíocht agus is bocht an chaint a dhéanthar I dteanga ar bith go ní a bheith maisithe ag seoda beaga is móra na samhlaíochta. Cruthaíonn Portráidí na Gaeilge go bhfuil roiise daoine ag tríalar an tobair agus nach buail a thromú. Tá smaointean ar naintin, dúch an arbín agus foiir na samhlaíochta ar dteanga. Gur a fada bhuain Portráidí na Scríbhneoirí Gaeilge agus gur a fada bhuain sibse go léir. Ar an chladá dhearáil. Is ceann lom a bheith ag snáw. Is ceann lom a bheith an tanalacht. Is ceann lom a bheith an difneacht. Is ceann lom a bheith méal cuain. Ní ceann lom an tuisceach roiú. Ní ceann lom a gcithe microhornaí. Ní ceann lom mó leinte ag maith. Ní ceann lom a bheith clíte. Is ceann lom a bheith ar dhrinneal na hóna. Is ceann lom a bheith léimtí a san isce. Is ceann lom na hiascarí ar an bhrua. Is ceann lom a bheith ag snáw an néadan a neasa. Ní ceann lom na lantratha a scaithú. Ní ceann lom carchail mé na heití. Ní ceann lom ag foies cráw a sírge. Ní ceann lom an clíchlú. Is ceann lom a bheith san isce ag léaghlán. Is ceann lom an fiagúil ramorí. Is ceann lom a bheith ag sealgarart. Is ceann lom a bheith fálainn. Ní ceann lom a gimmart le srú. Ní ceann lom an lag tre. Ní ceann lom a bheith an anchrú. Ní ceann lom an meithlú. Inis tá ma ganjalrú. Ag snauchnaí idir PC pláistethe. Mó chineal a níbú ag an chinne riine. Ar gráw a scapa ar an chlada dhearáil. Ní fis go dé chuir me cheanna, a dar lom go móla isteach I sépéil. Ní galar afran ba bhíon lom na éisteart le crafachan bog ág in mélaí go megeala faoi ghóilge sé Chrísti. Díra sí an ait chuimhnach den nuair, nach ró bolú ális is go bethe an. Is fadan le ó bhíú ceithirní a geirí tearmin antú, ach is cinnál tearmin a tas na haglaisí a gcónaí. San níos seo agus an talú fanar gasa ó hós agus a díal agus a ligan na maithir cís, gan orlach de halú caite na chríbhnú, is íhín lom na títhe farsing seo a gceart lear na mailte móra. Iad fallú bonus mór na Bliana, gan díal na ceannart ar siúlantú, gan trompa ar bí a héadú de dhéthe nó na marsantachta. Ba chumal an aglas a bheith Gaelach ná Galda, agus an éirinne chiche, is ag aglas na héireann atá na firigneamh is maisiúla san ard chaithir. Seo lom I drá hampel Christ. Hí ma imrinn na haglaise agus háisi a liú belagólis fhui star na hatte, mar a míú lorcan ó tuathal a deanú a animus an amsir fadó. Ar chúsin teart, ba bheag má bheas ar na níomh a bhí suas le linn ré orga I chreidirh. Berlum nach Ebert ar bí do dhíchráí an teanreachta cónaí ar an oignas. Leoga ní Ebert ach fuisiú a bháin ó dhísearpan héin ar a chúlráid. Gan ma clú a más chlán agus éwa a bheith a hir chur ar cranamh. Gan an dúil chréite seo ma aine mo chur an airde a bheith do ma hamaint a gcónaí. Berlum go waritsindu. Gan ein dunne bha an le mé a aru ná a iru.
Maidir lomsa dá, is mó má spéisius strongbó na barsa aglaise bích dan léfa é. Is ítach an déise bhína going a bheith I món rán Phortráidíachta le gríngrafadóirí don sco, agus go blian túil na scríbhneoirí féin, hlí atá onadíoch lista omláin na scríbhneoirí in Gaeilge, Scríbhneoirí cruthaíocha, Scríbhneoirí achadúile, na seoda a gcuireann siad ar fáil, agus mar a deireadh an tiltnas a bhaineann le heachta bartling chun an tugra áling seo chur chun cín. So seán is an tam go gcuirthamid tarthaí an títhir sin ar fáil díobh, agus go méid deise going breanú ar na Portráidí áile seo im Bliana. Mar sin, in ord abítre chéad anamnacha. Anton McLaughlin, uair-scéalaí, aistrithe, gearr-scéalaí agus scríbhneoir achadúil. Deirdre ní Ghriana, gearr-scéalaí agus iriseoir. Díormuid de Bhuaite, dramadór agus scríbhneoir scripte. Líse ní Léirig, scríbhneoir don éasóg agus scríbhneoir achadúil. Máire Dinní Wren, fille, gearr-scéalaí agus dramadór. Mícheál Ó Cuaig, fille agus comadóir. Pádraig Ó Rian, Iarolmh le Theanga Eile, Coláis na Hallscoile Corcaigh, scríbhneoir achadúil agus loganamheoir. Agus rianach Shúilleabháin, Iar-stúrthóir ar chunúsach féile is éireann agus scríbhneoir achadúil. Tá muid beagnach ag an deireadh anois agus tá muid iontach sásta go raibhigh líon go léir Seoladh ar na seoda iontacha a tháinig ó thugra Phortráidí na Scríbhneoirí Gaeilge im Bliana. Bhail an buíochas a gabháil leis na gríngrafadóirí, Seán Ó Manín, Cuimhín Ó Patáin, Máirín Seoí agus Láran Ní Bhaileáin. Bhail an buíochas speisialta gabháil leis na scríbhneoirí an tochtart a thugad go deama agus a bhí rán fáirteach in obair na bliana seo. Le Helí seo agus le Jennifer Garrison ó Iarn Cór a rinn an túfás sa chúrre ní bháin den hócáide neomh ach a gabh na bliana ar fad. Louise Ní Ghavéid, Máirín Ní Ghonnacha agus fuair an éireachtais as a bheith chomh-pléisiúirthe bheith obair leo chun an hócáid seo chóirú. Le Hannah Davitt agus le Brendan McCrath agus fuair an Orras na Gaeilge as a bheith bartling go leanúnach chun an togra seo a thuairt chun chin. Is tura é seo ar an rán Phortráidíocht omláin agus tá muid ionta buíoch agus cuiníimiid mar a deireadh mar a lúma hana ar bhaire mar í bhecín a chuir tús leis an tionscnamh. Agus muid i cuioine bhir sin chuirn se ardás orm teachta ag an trá seo don hócáid. Is clásúr é cínte ach ar hlí dar riire sé ceannas na gnóthaí is tábhachta í dhéanaan muid gach blian. Fógra íanamh ar an géad bhuíon eile. Seo an séú buin más cuimhneach le gceart de chéime dó de thugra Portráidí na Scríbhneoirí Gaeilge. Agus is rá onadíoch tá annach chuid scríbhneoirí eile ann go mar bhrealing graime áil orthu le chuiristeach sa bhanachar ionach seo. Ach tá ochtar a gaon ríist a bhblionn se cuaing agus mar dearm tam de tnú go mór le dul a bartleo, tam de tnú go mór go méid a Portráidí ar fáil an trá seo an bhblionn se cuaing. Mar sin, an tochttar de fihe dó ná, an fille ciléis ní galachóir. An túairscéalaí agus bathasnéisí éilis ní anlúin. Dramadóir, gearr-scéalaí agus scríbhneoir den éasóg óin má gheile bríide. Isabel Ní Rian, uair-scéalaí criticeoir agus scríbhneoir achadúil. Muireann Ní Shúilleabháin, scríbhneoir den éasóg agus scríbhneoir scripte.
An fille agus an teagarthóir, Ródí Gorman. An starí agus an dílamóir, Seán de Fréine. Agus Taigór Hifranán, Olaf na Nua Gaeilge in Olscoil na Héir an Gailí, agus Scríbhneoirí Gaeilge. Mar a dearm bem de tanú go mór le na Portráidí siú d'éiscint a bhliain se chuing, agus gur de chéad maith go bhar fad as a bheling don Seoladh iontacht seo an jobh. Slán tamil. Well, sin é bhaine a cháirde tá bútaí na nGradam fógratha agus lista scríbhneoirí go fiche dó seolta. Bhfuil am bhuíochas a chail le first na Gaeilge agus le cód as an ggóhaidbliú ar fad ag an hócáid seo in jobh ar líne. Ba me deráis ar líne an Seoladh is fichiad go bhí ar a fóbhar le éireachtas na saona fiche hain. Go bheice mu a rí sib slán go fóil.